Yo nunca creí que un roce inocente pudiera romperme el alma en pedazos. Hasta que Óscar me tocó, y el mundo que había construido con mentiras se derrumbó como un castillo de naipes en una tormenta de Huelva. Aquella noche, pedí un masaje para aliviar el peso de mi cuerpo exhausto, pero lo que liberé fue un secreto que me devoraba vivo, uno que me hacía cuestionar si el amor de verdad siempre duele como una puñalada en el pecho. El sol de Huelva se filtraba a través de las persianas rotas de nuestra pensión en la calle Nueva. Un agujero de 3 pisos donde el olor a salitre del Atlántico se mezclaba con el humo de los churros fritos de la plaza de abajo. Yo, Ángel, 23 años, estudiante de filología en la universidad local, había llegado a esta ciudad sureña huyendo de las sombras de Sevilla, donde mi familia me había etiquetado como el hijo perfecto, devoto, callado, destinado a casarme con una chica de buena familia y perpetuar el linaje de mi padre, un carnicero con manos como mazas y un corazón de piedra. Pero Huelva era mi refugio precario, un lugar donde el viento del mar azotaba las playas de Punta Umbría y yo podía fingir que era solo un tipo normal, compartiendo piso con extraños para pagar la renta con turnos de camarero en un bar de la ría. Óscar era el extraño que menos lo parecía. 25 años, originario de un pueblo minero en Riotinto, con la piel curtida por el sol y las venas marcadas en los brazos de tanto cargar sacos en el puerto. Nos conocimos en el mercado de la Orden, cuando él regateaba por 1 kilo de naranjas y yo pagaba con monedas sueltas de mi propina. «Eres nuevo por aquí, ¿verdad? Te veo perdido como un turista en la romería del Rocío», me dijo con esa sonrisa torcida, ojos verdes como el mar en calma. Alquilamos el piso juntos esa misma semana, una habitación compartida con literas, una cocina minúscula donde el fregadero goteaba como un reloj defectuoso, y un baño que olía a cloro barato. Él era el ancla que me mantenía a flote, yo, su sombra silenciosa. Desde el principio, Óscar llenaba el espacio con su vitalidad cruda, esa que solo los andaluces de interior tienen, risas estruendosas al ver un partido del Recreativo, cuentos de juergas en las tabernas de Mazagón donde el vino tinto corre como sangre. Pero yo lo observaba de reojo, notando cómo su camiseta se pegaba al torso sudado después de una ducha, cómo sus dedos callosos giraban una cerveza con una gracia felina. No era solo admiración, era un hambre que me roía las entrañas, un deseo que me avergonzaba en las noches de insomnio, cuando me tocaba a solas imaginando que eran sus manos las que me exploraban. En Sevilla, había enterrado eso bajo oraciones en la catedral y besos robados a primas lejanas, pero aquí, en la intimidad asfixiante de nuestra habitación, el secreto bullía como la marea alta. Nuestra rutina era un baile precario de proximidad y distancia. Mañanas en que él salía al amanecer para el muelle, dejando el colchón de abajo caliente y revuelto, y yo me hundía en su olor a sal y sudor, inhalando como un adicto. Tardes en la universidad, donde yo garabateaba versos de Lorca en los márgenes de mis apuntes, obsesionado con ese verde que te quiero verde, que parecía escrito para mí. Y noches en el bar, sirviendo cañas a marineros borrachos que contaban chistes sobre maricones en el astillero, riendo para no romperme. Óscar me esperaba siempre con una tapa de jamón y una palmada en la espalda que duraba un segundo de más, un roce que me erizaba la piel y me hacía bajar la mirada. Pero el peso de lo no dicho nos aplastaba. Mi familia llamaba los domingos, mi madre con su voz melosa preguntando por esa novia que nunca mencionas, mi padre gruñendo sobre el deber de un hombre. Óscar, por su parte, hablaba de su ex, una chica de Huelva llamada Marta, con curvas como las dunas de El Rompido y un temperamento que lo había dejado marcado. Las mujeres son como el mar, Ángel, te dan olas de placer y luego te ahogan, decía, y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, preguntándome si él notaba cómo mis ojos se demoraban en su nuca cuando se afeitaba. La tensión crecía como la niebla del Guadalquivir en invierno. Una noche de tormenta, con el viento aullando contra las ventanas, Óscar volvió empapado de un turno extra en el puerto. «Joder, estoy hecho mierda», masculló, quitándose la camisa con un gesto que dejó al descubierto el mapa de cicatrices en su espalda. Recuerdos de caídas en las redes. Yo estaba en mi litera superior, fingiendo leer un libro de Machado, pero mi pulso se aceleró. «Ven, siéntate. Te doy un masaje, como en el gimnasio de la uni», mentí, aunque nunca había pisado uno. El río, esa risa grave que vibraba en mi pecho. Tú, el poeta, dándome un masaje. ¿Seguro que no me vas a recitar sonetos en vez de frotarme? Se tumbó boca abajo en su cama, y yo bajé con las piernas temblorosas. Mis manos, pálidas y finas comparadas con las suyas, se posaron en sus hombros.
La piel estaba caliente, salada, y olía a océano revuelto. Empecé suave, amasando los nudos como si fueran mis propios demonios, pero el contacto me incendiaba. Sus gemidos bajos ahí, justo ahí, cabrón, eran dagas en mi vientre. Sentí su cuerpo relajarse bajo mis dedos, los músculos cediendo como arcilla, y algo en mí se quebró. Mis manos bajaron, trazando la curva de su espina dorsal, rozando el borde de sus pantalones. Él no se movió. No dijo nada. Solo respiró hondo, y en ese silencio, el mundo se redujo a nosotros dos, suspendidos en una habitación que olía a lluvia y deseo prohibido. No paré. No pude. Mis palmas se aventuraron más abajo, explorando la firmeza de sus caderas, y él arqueó la espalda ligeramente, un suspiro escapando de sus labios. Ángel, murmuró, mi nombre como una plegaria ronca. Giró la cabeza, sus ojos verdes clavados en los míos, y en ellos vino rechazo, sino un espejo de mi propia tormenta. Me incliné, mi aliento en su oreja, y susurré, no pares tú tampoco. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe, desesperado, sabor a cerveza y sal. Sus manos me atrajeron hacia él, y caímos enredados, piel contra piel, en esa litera que crujía como un barco en la marea. Aquella noche, el masaje se convirtió en algo más, en una confesión muda, en un pacto sellado con sudores y jadeos. Óscar me tomó con una urgencia que rayaba en la violencia, sus dedos hundiéndose en mis caderas como anclas, y yo me entregué, liberando años de silencio en gemidos ahogados contra su cuello. No era tierno, era crudo, como el sexo que imaginaba en las novelas prohibidas que escondía bajo el colchón. Después, yacimos exhaustos, su brazo sobre mi pecho, el latido de su corazón sincronizado con el trueno lejano. Esto no cambia nada, ¿verdad?, dijo él al fin, voz ronca. Yo mentí, nada. Pero todo había cambiado. En esa habitación de Huelva, bajo el techo agrietado, había nacido un lazo que me aterrorizaba y me completaba a la vez. Los días siguientes fueron un limbo de euforia y culpa. Por las mañanas, Óscar me despertaba con besos robados en la cocina, su lengua trazando mi clavícula mientras el café hervía. Eres adictivo, poeta, bromeaba, y yo reía, pero el miedo me carcomía. En la universidad, las clases de literatura se volvían borrosas, veía a Lorca en cada verso, su homosexualidad ejecutada como un eco de mi propia fragilidad. ¿Y si alguien nos veía? Huelva era un pueblo disfrazado de ciudad, donde las lenguas chismosas corrían más rápido que el viento de levante. Óscar lo tomaba a la ligera, aquí nadie jode si no se lo cuentas. Somos dos tíos compartiendo piso, punto. Pero yo sabía la verdad, mi familia, si se enteraba, me desterraría como a un leproso. La Vic ACHA me empezó a filtrarse como humedad en las paredes. Óscar, con su fachada de macho andaluz, evitaba cualquier conversación profunda. Después de las noches de pasión donde me follaba contra la pared con una ferocidad que me dejaba marcas, o me chupaba con una devoción que me hacía llorar, se levantaba al alba y actuaba como si nada. Pásame la sal, Ángel, decía en el desayuno, sin mirarme a los ojos. Yo anhelaba palabras, un te quiero que rompiera el hechizo, pero él lo enterraba bajo bromas y silencios. Una vez, en la playa de Isla Cristina, mientras el sol se ponía en un fuego naranja, le confesé, esto me está matando, Óscar. No sé qué somos. Él se encogió de hombros, tirando una piedra al mar. Somos lo que follemos ser. No compliques, joder. El rechazo sutil me desgarraba. En el bar, veía cómo coqueteaba con camareras, riendo con ese encanto que me había atrapado, y el celos me envenenaba como vino agrio. Una noche, después de una discusión tonta sobre la renta, me empujó contra la puerta, deja de mirarme como un perrito abandonado. Esto es Huelva, no un puto cuento de hadas. Sus palabras me golpearon como un puñetazo, y me encerré en el baño, masturbándome furiosamente con lágrimas en los ojos, odiándome por necesitarlo tanto. Él no pedía perdón, solo dejaba una cerveza en mi mesita al día siguiente, como si eso curara las grietas. La presión familiar agravaba todo. Mi madre vino de visita un fin de semana, instalándose en el sofá con su mantilla y sus preguntas incisivas. Ese compañero tuyo, Óscar, parece un buen chico. ¿No tiene novia? Tú deberías buscarte una, hijo, que los años no pasan en balde. Óscar, el muy cabrón, jugó el papel a la perfección,
sirvió té y contó anécdotas de su ex Marta, mientras yo me retorcía en la cocina, sudando frío. Aquella noche, cuando ella se fue, lo monté con rabia, clavándole las uñas en la espalda hasta que sangró. «Eres mío, ¿entiendes?» «Mío», le gruñí. Él rió, pero en sus ojos vi un destello de pánico, como si mi posesión lo asfixiara. Las humillaciones se acumulaban. En una fiesta en la casa de un amigo de la uni, cerca del muelle de Huelva, alguien, un tipo ebrio de Palos de la Frontera, nos vio salir del baño ajustándonos los pantalones. Maricones, jugando a los marineros», gritó, y la sala estalló en risas. Óscar lo despachó con un puñetazo que le abrió la ceja, pero luego, en el camino a casa, me espetó: «No vuelvas a arrastrarme a estas mierdas, Ángel. No soy tu novio de postal». Me dejó en la puerta, solo, con el sabor de la sangre en la boca de un labio mordido. Yo callaba, tragaba el veneno. Por él, sacrificaba mi orgullo, mentía a amigos sobre citas con chicas, ignoraba las miradas de lástima en el bar cuando Óscar entraba con otros tíos del puerto. Cada roce robado era una migaja que me mantenía vivo, pero el hambre crecía. Soñaba con huir a Madrid, con una vida abierta, pero Huelva me tenía atrapado en sus redes invisibles, y Óscar era el anzuelo que no podía soltar. Hasta que la tormenta estalló de verdad. Era un viernes de finales de mayo, cuando el calor de Huelva empieza a oler a jazmín quemado y asfalto recalentado. Óscar había prometido una noche normal, cañas en la taberna El Pescaíto, con los colegas del muelle, y luego de vuelta al piso para relajarnos. Yo asentí, aunque el nudo en el estómago me avisaba que nada sería normal. En la taberna, rodeados de humo y voces roncas, él se transformó en el Óscar de siempre, contando chistes sobre el jefe portuario, un viejo cabrón que robaba horas extras, y repartiendo palmadas en espaldas curtidas. Yo me sentaba al fondo, sorbiendo mi cerveza tibia, fingiendo interés en las anécdotas mientras mis ojos lo devoraban, la forma en que su nuez se movía al tragar, el brillo de sudor en su frente bajo la luz amarilla de las bombillas desnudas. Pero entonces entró Marta. Sí, la ex, esa sombra que Óscar invocaba en sus resacas emocionales. Alta, con el pelo negro como el ala de un cuervo y una falda que abrazaba sus caderas como las olas al rompeolas. Se acercó con una sonrisa que cortaba como vidrio, besando a Óscar en las mejillas, demasiado cerca, demasiado húmedo. «Óscar, mi minero perdido. ¿Sigues rompiendo redes o ahora rompes corazones?», bromeó, y el río, ese sonido que me retorcía las tripas. La presentó como una vieja amiga, pero sus manos se demoraron en su cintura un segundo de más, y ella le susurró algo al oído que lo hizo sonrojar. El mundo se inclinó. Me excusé para ir al baño, salpicándome la cara con agua fría del grifo oxidado, mirándome en el espejo empañado, ojos rojos, mejillas hundidas, un fantasma de lo que fui en Sevilla. «¿Qué coño haces, Ángel?», me dije, pero la respuesta era Óscar, siempre Óscar. Volví a la mesa, y allí estaba ella, sentada en su regazo, riendo de un chiste privado. Uno de los colegas, Paco, el del bigote torcido, me dio una palmada. Poeta, ¿no te presento a mi hermana? Está libre». Risas generales, y yo forcé una sonrisa, pero por dentro ardía. Óscar no me miró ni una vez. La noche se desdibujó en un borrón de cervezas y humillaciones sutiles. Marta se quedó hasta el cierre, colgando de su brazo como una enredadera, y cuando salimos, caminaron juntos hacia la parada del bus, charlando animadamente sobre los viejos tiempos en la playa. Yo lo seguí a distancia, un perro callejero en las calles empedradas de Huelva, el viento salado azotándome la cara. En el piso, Óscar subió solo, oliendo a su perfume dulzón y a traición. «Buenas noches, Ángel», dijo, quitándose las botas con un suspiro. «¿Vienes a la cama o qué?». La rabia me cegó. «Joder, Óscar. ¿Qué fue eso? ¿La ex de repente es tu alma gemela?». Él se giró, ojos entrecerrados, la mandíbula tensa. «No empieces, coño. Es solo una amiga. Tú siempre complicando todo con tus dramas de poeta». Me acerqué, invadiendo su espacio, mi dedo en su pecho. «¿Amiga? Te follaste a su sombra en la taberna, delante de todos. ¿Soy yo el idiota por creer que esto significaba algo?». Él me empujó, no fuerte, pero suficiente para que tropezara contra la mesa. «Significa lo que follemos que signifique».
No eres mi puto marido, Ángel. Esto es un desahogo, nada más. Si no te gusta, la puerta está abierta. Sus palabras fueron un latigazo. Me quedé paralizado, el aire escapando de mis pulmones como si me hubieran apuñalado. ¿Un desahogo? ¿Eso soy yo? ¿Un polvo rápido entre turnos en el puerto? Óscar se pasó la mano por el pelo, frustrado. Mira, en Río Tinto me enseñaron a no llorar por tontadas. Tú vienes de tu familia pija de Sevilla, con tus libros y tus sentimientos. Yo soy un bruto, ¿vale? Disfrutemos mientras dure. Se acercó, intentando besarme, pero yo lo aparté, lágrimas quemándome los ojos. Vete a la mierda, Óscar. Vete con tu amiga, y déjame en paz. Se fue al baño, cerrando la puerta con un portazo que retumbó como un trueno. Yo me derrumbé en la litera, sollozando en silencio, el cuerpo temblando de rabia y vacío. Horas después, oí el clic de la puerta, se había ido, probablemente a casa de Marta. El piso se volvió un mausoleo, el goteo del fregadero como un reloj fúnebre. No dormí, me acurruqué en su almohada, inhalando su olor, odiándome por la debilidad que me ataba a él. Al día siguiente, el turning point llegó como un maremoto. Me despertó el timbre insistente, y al abrir, allí estaba mi padre, con su figura imponente enmarcada en la luz matutina, el sombrero calado y una maleta a los pies. Hijo, tu madre me mandó. Dice que llevas semanas sin llamar, y que pareces un fantasma en las fotos. Su voz era un gruñido familiar, pero en sus ojos vi preocupación genuina, esa que solo mostraba en funerales o cuando el negocio flaqueaba. Lo dejé pasar, el corazón martilleando, mientras recogía las botellas vacías del suelo. Óscar no había vuelto. Papá se sentó en la cocina, sirviéndose un café solo, y empezó el interrogatorio, el trabajo, la uni. Esa chica que mencionaste en Navidad. Mentí torpemente, balbuceando sobre exámenes y turnos extras, pero él no era tonto. Sus ojos escanearon la habitación, la litera deshecha, la camiseta de Óscar tirada en el suelo, el aire cargado de algo indefinible. ¿Quién es este Óscar? El casero mencionó que compartes con un amigo del puerto. No me gusta, Ángel. Los hombres solos en un piso provocan habladurías. El pánico me ahogó. Intenté desviar, es solo un compañero, papá. Buen tío. Pero él insistió, su mano en mi hombro como una garra. Mírame, hijo. ¿Estás metido en líos? ¿Drogas, deudas? ¿O peor? La palabra no la dijo, pero flotó en el aire, maricón. En Sevilla, había oído susurrar sobre un primo lejano, expulsado de la familia por esos vicios. Sudé, el secreto burbujeando en mi garganta. Y entonces, la puerta se abrió de golpe. Óscar entró, despeinado, con la camisa desabotonada y un chupetón fresco en el cuello. Ángel, anoche fue una mierda, lo siento. Se congeló al ver a mi padre. El silencio fue ensordecedor. Papá se levantó, ojos como dagas. ¿Quién coño eres tú? Óscar balbuceó, el compañero de piso, señor. Óscar. Pero papá olfateó el aire, vio el chupetón, la tensión en nuestros cuerpos. Compañero, ¿eh? Salid los dos. Ahora. Nos arrastró a la calle, bajo el sol implacable de la plaza, donde las vecinas barrían sus aceras con miradas curiosas. Dime la verdad, Ángel. ¿Qué pasa aquí? ¿Este tipo te está corrompiendo? No pude más. Las palabras salieron en un torrente, lo amo, papá. Lo amo y me está destruyendo, pero no puedo parar. Soy gay, joder, siempre lo he sido. El mundo se detuvo. Óscar palideció, retrocediendo como si lo hubiera abofeteado. Papá me miró, incrédulo, luego furioso, mentira. Eres mi hijo, no un degenerado. Me escupió las palabras, llamándome traidor, vergüenza de la familia, y se marchó en un taxi, jurando que no volvería a verme hasta que me curara. Me derrumbé en la acera, vómito subiéndome a la garganta, el cuerpo un cascarón vacío. Óscar me levantó, pero sus ojos eran fríos. Joder, Ángel, ¿por qué lo soltaste? Ahora todo se va a la mierda. Me llevó adentro, pero no me tocó.
Esa noche, mientras yo yacía paralizado en la cama, oyéndolo hablar por teléfono con Marta, sí, es complicado. Pero te echo de menos, algo en mí se rompió para siempre. El secreto estaba fuera, y con él, mi mundo. Los días posteriores al estallido fueron un descenso al abismo, un limbo donde el tiempo se estiraba como chicle viejo y cada respiración dolía como una costilla rota. Huelva, con su bullicio eterno, los gritos de los vendedores en el mercado de la Merced, el claxon de los autobuses hacia Cartaya, se volvió un escenario hostil, un laberinto de miradas acusadoras que yo imaginaba perforándome la nuca. Mi padre no llamó, mi madre envió un mensaje seco: rezaremos por ti, hijo. Vuelve cuando estés listo para ser hombre. Borré el número, pero el vacío se instaló en mi pecho como un tumor. Óscar se replegó en sí mismo, convirtiéndose en un fantasma en nuestra propia casa. Ya no había besos robados ni masajes que derivaban en frenesí, solo silencios pesados, interrumpidos por sus salidas nocturnas al puerto o a bares donde yo no entraba. Una mañana, lo encontré en la cocina, fumando un cigarro con la ventana abierta al mar, el humo enroscándose como mis pensamientos. Tenemos que hablar, dije, voz ronca de tanto no usarla. Él apagó el pitillo contra el fregadero, sin mirarme. No hay nada que decir. Lo jodiste todo, Ángel. Tu viejo ahora pensará que soy un puto depredador. La culpa me aplastó. No fue por ti. Fue todo. Los años mintiendo, el miedo. Tú eres lo único real que he tenido. Se rió, amargo, girándose por fin, sus ojos, esos ojos verdes que me habían hipnotizado. Ahora eran pozos de resentimiento. Real, ¿eh? Para mí, esto era un escape, un polvo bueno sin compromisos. Tú lo convertiste en una novela rosa. ¿Y ahora, qué? ¿Voy a ser el villano en tu historia familiar? Sus palabras eran cuchillos, cada una hundiéndose más profundo. Intenté tocarlo, mi mano en su brazo, pero él se zafó como de una quemadura. No me toques. No hasta que arregles tu mierda. El rechazo fue un veneno lento. Salí a caminar por la ría, donde las aves marinas graznaban como almas en pena, y me senté en un banco oxidado, mirando el agua turbia que reflejaba mi rostro demacrado. Pensé en saltar, en dejar que la corriente me llevara a Doñana, pero el instinto de supervivencia, o quizás la cobardía, me mantuvo anclado. En la uni, mis profesores notaron el cambio. Ángel, tus ensayos sobre García Lorca suenan como lamentos personales. ¿Todo bien? Mentí con una sonrisa frágil, pero por dentro, el Vic ACHDNN se convertía en una olla a presión. Amigos me invitaban a fiestas en la casa de la juventud, pero yo declinaba, aterrorizado de que Óscar estuviera allí con Marta, de que su nueva normalidad me excluyera para siempre. Una noche, la soledad me empujó al límite. Óscar había salido de nuevo, oí el portazo a medianoche, y el piso se llenó de ecos, el tic-tac del reloj, el zumbido de la nevera, mi respiración agitada. Me desnudé frente al espejo del baño, examinando las marcas que él había dejado en mi piel, mordidas desvaídas en el muslo, arañazos en la espalda, reliquias de un tiempo que parecía un sueño febril. Me toqué, lento al principio, imaginando sus manos, su boca, pero el placer se torció en dolor, lágrimas mezclándose con el sudor. Te odio, susurré a mi reflejo, te odio por hacerme esto. Pero era a él a quien maldecía, por convertirme en este ser dependiente, este ángel roto que mendigaba amor como un perro callejero en las calles de Huelva. Al amanecer, volvió. Oí sus pasos torpes en el pasillo, el olor a alcohol y perfume femenino impregnando el aire. Se desplomó en su litera, murmurando incoherencias, y algo en mí se rebeló. Bajé, sacudiéndolo por el hombro. Despierta, cabrón. ¿Otra noche con ella? ¿Soy tan prescindible? Él abrió los ojos, nublados, y por un segundo vi arrepentimiento. Ángel. No es lo que piensas. Solo bebí para olvidar. ¿Olvidar qué? ¿A mí? ¿Esto? Lo abofeteé, un golpe seco que resonó en la habitación. Él se incorporó, furioso, agarrándome las muñecas. ¿Basta? Tú no entiendes. Tengo miedo, joder. Miedo de lo que dirán en el pueblo, de perder el curro, de ser como tú. Su confesión me paralizó. ¿Como yo? ¿Gay?
¿Es eso lo que te aterra? Él soltó mis manos, hundiéndose en la cama, cabeza entre las rodillas. Sí. En Riotinto, te matan por menos. Mi hermano mayor se suicidó por lo mismo. No quiero ser el siguiente. Las piezas encajaron, sus silencios, su brutalidad en el sexo, su huida a Marta como escudo. Lágrimas rodaron por su rostro curtido, y por primera vez, vi al niño bajo el minero, vulnerable, roto. Me arrodillé, abrazándolo, sus sollozos sacudiendo mi cuerpo. No estás solo, Óscar. Yo tampoco quiero ser el siguiente. Aquella confesión nos unió en la fragilidad, pero no curó las heridas. Pasamos el día en la cama, hablando en susurros, de su hermano, un secreto enterrado con él en el cementerio de Nerva, de mi primo, exiliado en Barcelona con un nombre falso. Tal vez podríamos irnos, sugerí, a Madrid, empezar de cero. Él negó, besándome la frente. No es tan fácil, poeta. Aquí tengo raíces, aunque duelan. Pero en sus ojos vi la semilla de duda, y por un momento, el lazo se tensó de nuevo, frágil como un hilo de araña. Sin embargo, el mundo exterior no perdonaba. En el bar, el jefe me llamó aparte, oí rumores, Ángel. Sobre ti y ese Óscar. No quiero escándalos, los clientes son conservadores. Me despidió con una quincena, su mano en mi hombro paternal pero falsa. Caminé por el muelle del Tinto, el agua negra lamiendo los pilares, sintiendo el peso de la ciudad sobre mí. Llamé a un amigo de la uni, Javier, un chico abierto que había salido del armario en una manifestación del orgullo en Sevilla. Ven a mi piso, Ángel. No estás solo. Javier vivía en un ático en el centro, con vistas a la Catedral de la Merced, un oasis de libros y plantas donde el aire olía a incienso y libertad. Me escuchó durante horas, fumando porros en el balcón mientras el sol se hundía en el horizonte atlántico. Es clásico, tío. El armario es una puta cárcel, y Óscar está en celdas separadas. Tú necesitas salir, respirar. Me besó entonces, suave, exploratorio, y por un segundo, el mundo se aclaró. No era Óscar, pero era real, sin sombras. Volví al piso esa noche, eufórico y culpable. Óscar estaba allí, cocinando un arroz caldoso con conejo, su especialidad de Riotinto. ¿Dónde coño estabas?, gruñó, pero en su voz había alivio. Le conté, sin filtros, el despido, Javier, el beso. Esperaba celos, rabia, pero él solo asintió, sirviéndome un plato. Me lo merezco. He sido un egoísta. Comimos en silencio, el vapor elevándose como niebla, y luego, en la cama, me hizo el amor con una ternura nueva, sus labios trazando disculpas en mi piel. Te quiero, Ángel. De verdad. Pero tengo que arreglar mi cabeza primero. Fue un respiro, pero el de Nenen no se disipaba. Llamadas de mi madre, ahora suplicantes, vuelve, hijo. Hablaremos con un sacerdote. Ignoré, pero el aislamiento crecía. Óscar empezó terapia en un centro LGTB en Sevilla, viajes semanales que lo dejaban exhausto pero más presente. El terapeuta dice que soy bi, reprimido por la mierda machista, confesó una noche, acurrucado contra mí. Pero contigo. Es diferente. Es hogar. Sin embargo, la grieta se ensanchaba. Marta reapareció, no como amante, sino como amiga, Óscar me contó. Si necesitas hablar, estoy aquí. Celos irracionales me carcomían, la veía como la normalidad que él anhelaba. Una discusión estalló cuando la invitó a cenar para cerrar ciclos. No la traigas aquí. ¿Quieres que me sienta como el tercero en discordia? Él explotó, eres paranoico. Esto es por nosotros, para que no vuelva a joderlo todo. Se fue, y yo pasé la noche en vela, el fantasma de mi padre susurrándome al oído, te lo dije, degenerado. El clímax se gestó en esa fractura. 2 semanas después, durante la feria de Colombinas, cuando Huelva se viste de luces y casetas, el olor a chupetadas y vino manzanilla flotando en el aire, Óscar me arrastró a una noche de fiesta. Vamos a bailar, a ser normales, dijo, su mano en la mía bajo la chaqueta. En la caseta del recreativo, rodeados de sevillanas y risas, nos besamos a escondidas detrás de una columna, el mundo borracho ajeno a nosotros. Pero Marta estaba allí,
con un grupo de amigos, y nos vio. No dijo nada, pero su sonrisa se torció en algo compasivo, y al día siguiente, el rumor corrió: Óscar y el poeta, juntos. ¡Qué escándalo! El puerto lo masticó vivo. El jefe lo llamó: no puedes follar con compañeros de piso y esperar que no se sepa. Estás fuera. Óscar volvió hecho una furia, tirando la gorra contra la pared. Todo por tu culpa, Ángel. Tu drama familiar lo inició, y ahora me arrastra. Me gritó, rostro congestionado, puños cerrados. Si no hubieras soltado la mierda con tu viejo, nada de esto. Retrocedí, aterrorizado, viendo en él al hermano suicida que mencionaba en pesadillas. Lo siento, sollocé, pero él no escuchaba. Vete antes de que te odie de verdad. Me marché esa noche, con una mochila y el corazón en astillas, a casa de Javier. El piso, antes refugio, ahora era exilio. Lloré hasta el amanecer, el sonido de los fuegos artificiales de la feria como burlas lejanas. El exilio en casa de Javier fue un bálsamo amargo, un paréntesis donde el dolor se destilaba en conversaciones nocturnas y besos que sabían a consuelo más que a pasión. Su ático en el corazón de Huelva se convirtió en mi burbuja, paredes pintadas de azul atlántico, estanterías repletas de poesía queer desde Gil de Viedma hasta Herculine Barbín, y un balcón donde fumábamos mirando las luces parpadeantes del puente sobre la Odiel. Javier era todo lo que Óscar no, abierto, verbal, un activista que marchaba en el orgullo con banderas arcoíris y no temía las miradas en el supermercado. El amor no es una jaula, Ángel, me decía, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Es un vuelo. Tú solo necesitas alas. Pero las alas me dolían, ennegrecidas por el fuego de Óscar. Soñaba con él todas las noches, su risa en la taberna, sus manos ásperas en mi piel, el chupetón en su cuello como una marca de Caín. Me despertaba sudando, el cuerpo arqueado en un deseo traidor, y Javier lo entendía, sin presiones. Tómate tu tiempo, murmuraba, preparándome un café solo con leche de almendra, un gesto andaluz torcido por toques modernos. Fuera, Huelva bullía en su rutina veraniega, turistas en la playa del Punta Umboría, ferias de ganado en Gibraleón, pero yo me sentía un intruso, un secreto andante que contaminaba el aire. El turning point personal llegó una semana después, en una asamblea del colectivo LGTB local, en un centro cultural cerca de la Plaza de las Monjas. Javier me arrastró: tienes que ver que hay más como nosotros. La sala estaba llena de rostros variados, marineros tatuados, profesores de instituto, madres con hijos trans, y el ponente, un psicólogo de Sevilla, hablaba de trauma internalizado, como la homofobia se filtra en las venas como plomo de río tinto. El rechazo no es tuyo, es de ellos, dijo, y algo se agrietó en mí. Después, en un círculo de compartición, hablé: perdí a mi amante porque no podía cargar con mi verdad. Y ahora, me odio por haberlo amado tanto. Las lágrimas fluyeron, y Javier me abrazó, pero en el fondo, supe que el clímax se acercaba. Necesitaba confrontar a Óscar, no por recuperarlo, sino por liberarme. Regresé al piso al día siguiente, con el sol de mediodía abrasando las calles como un hierro al rojo. La puerta estaba entreabierta, y dentro, el caos, platos sucios apilados, ropa tirada, el olor a cerveza rancia impregnando todo. Óscar estaba en el sofá, barba de 3 días, ojos hundidos en ojeras que lo envejecían 10 años. ¿Qué haces aquí?, masculló, sin levantarse. Vine a recoger mis cosas. Y a decirte adiós de verdad. Él se incorporó, lento, como si cada movimiento doliera. Adiós. Claro. Como si no lo hubieras hecho ya. Su voz era un ronquido, pero en ella había grietas, súplicas mudas. Le conté de la asamblea, de Javier, de cómo empezaba a sanar. Te quiero, Óscar, pero no puedo ser tu secreto. Ni tu escape. Mereces enfrentar tu miedo, y yo. Yo merezco volar. Él se levantó, tambaleante, y por un segundo pensé que me golpearía. En cambio, me abrazó, fuerte, su cuerpo temblando contra el mío. No sé cómo, Ángel. Sin ti, soy un puto naufragio. Nos sentamos en el suelo, espalda contra espalda, hablando como en los primeros días, de sueños rotos, de la presión del machismo que nos había moldeado como arcilla defectuosa. Mi terapeuta dice que tengo que salir del armario en el puerto, confesó, voz quebrada.
Pero joder, me cago encima. Le tomé la mano, entrelazando dedos, y por primera vez, no hubo sexo, solo presencia. Empieza pequeño. Un paso. Yo estaré aquí, aunque no juntos. Pero el clímax no espera las buenas intenciones. Esa misma tarde, mientras empacaba, sonó el teléfono, mi madre, histérica. ¿Tu padre? Sufrió un infarto anoche. Está en el hospital de Sevilla. Dice que quiere verte antes de... El mundo se oscureció. Corrí al Hospital Virgen del Rocío, un trayecto eterno en bus, el Guadalquivir serpenteando como una vena abierta. En la UCI, mi padre yacía conectado a máquinas, piel cenicienta, ojos hundidos pero fijos en mí. Mi madre sollozaba en la esquina, un rosario entre los dedos. Hijo, murmuró él, voz un hilo. Perdóname. Fui un cabrón. Solo quería lo mejor. Pero te perdí. Las lágrimas me cegaron. Me arrodillé junto a la cama, tomando su mano fría. Yo también, papá. Pero soy quien soy. Y te quiero igual. Él asintió, débil, y en ese gesto vi el perdón, frágil como una hoja de olivo. Pasé la noche allí, velándolo, mientras mi madre susurraba oraciones. Al amanecer, estabilizado, me abrazó ella, no él, aún demasiado débil. Quereré. Reconstruyamos. Pero Huelva me llamaba, con sus fantasmas y promesas. Volví 2 días después, exhausto, el corazón un campo minado. Óscar me esperaba en el piso, con una botella de manzanilla y 2 vasos. Oí lo de tu viejo. Lo siento. Brindamos por segundas oportunidades, y el alcohol aflojó lenguas. Fui a ver a Marta, confesó. Le dije todo. Me apoya, pero como amigo. Y hablé con el jefe del puerto. Mañana, anuncio que estoy con un tío. Su valentía me golpeó como una ola. Óscar. No terminó la frase. Me besó, urgente, tirándome al sofá, sus manos recuperando territorio perdido. Fue sexo reconciliador, lento, exploratorio, él lamiendo mis lágrimas, yo mordiendo su hombro para marcarlo como mío. No te vayas, jadeó, dentro de mí, profundo. Quereré. Luchemos juntos. Gemí su nombre, arqueándome, el clímax físico un eco del emocional, explosivo, catártico, liberador. Después, yacimos enredados, su aliento en mi nuca, y susurré, juntos. Pero libres. El mundo no se detuvo para aplaudirnos. Rumores corrieron por Huelva como pólvora, el minero gay, el poeta salido del armario. Pero en el puerto, cuando Óscar habló, sí, estoy con Ángel. Y si no os gusta, idos a la mierda, ovaciones inesperadas lo recibieron, palmadas en la espalda de viejos lobos de mar que confesaron sus propios secretos. Mi despido se revirtió, el jefe, avergonzado, me llamó, fue un error. Vuelve cuando quieras. ¿Y mi familia? Mi padre, recuperándose, envió una carta, orgulloso de ti, hijo. Ven a casa cuando estés listo. Pero la libertad tiene precio. Marta se alejó, herida por la verdad, amigos del pueblo de Óscar lo miraron de reojo en visitas navideñas. Y yo, con Javier de Puente, aprendí a soltar, besos casuales en fiestas, pero el corazón anclado en Óscar. La reconstrucción fue un tapiz raído, tejido con hilos de esperanza y remiendos de duda, bajo el cielo implacable de Huelva que no perdona debilidades. Óscar y yo volvimos a la rutina, pero transformados, ya no compartíamos litera por necesidad, sino por elección, nuestros cuerpos entrelazados cada noche como raíces en suelo árido. Él, con su nuevo coraje, se unió al colectivo LGTB, marchando en la manifestación del 28 de junio por las calles empedradas del centro, su mano en la mía alzada con una bandera que flameaba como el viento de levante. Mira esto, poeta, me dijo, voz ronca de emoción, mientras la multitud coreaba Amor sin miedo. Somos invencibles. Y por un momento, lo creí. Pero la sanación no es lineal, es un zigzag de retrocesos. Óscar tenía pesadillas, se despertaba sudando, murmurando el nombre de su hermano. Y yo lo calmaba con besos suaves en la sien, susurrando poemas de Albertí hasta que volvía a dormir. Siento que te arrastro al barro, confesaba al amanecer,
fumando en el balcón con vistas al faro de Huelva. Yo negaba, besando sus nudillos magullados, el barro es fértil. De él crecemos. En la uni, mis ensayos florecían un trabajo sobre la represión en la poesía de la posguerra, inspirado en nosotros, y el profesor me animó. ¿Tienes voz, Ángel? Úsala. Empecé un blog anónimo, Versos del Armario Andaluz, donde vertía nuestras sombras, y lectores invisibles respondían con sus propias confesiones, un coro que me hacía sentir menos solo. Javier se convirtió en amigo, no amante, salidas a conciertos en la Plaza de Toros, cervezas en la Marina donde hablábamos de todo menos de Óscar. Lo superaste bien, me dijo una noche, mientras el mar lamía los muelles. Pero recuerda, no eres su salvador. Eres Ángel, el que vuela. Sus palabras me anclaron, recordándome que el amor verdadero no ahoga, sino que eleva. Con mi familia, el puente se tendió lento, visitas a Sevilla. Cenas tensas donde mi padre evitaba miradas directas pero preguntaba por ese Óscar, ¿trabaja duro? Mi madre, más suave, me regaló un libro de santería queer, Susurros de Dios ama a todos. No era aceptación plena, pero era un comienzo, un hilo que no rompí. Sin embargo, el precio de la verdad se cobraba en cuotas inesperadas. En el puerto, un grupo de veteranos machos de la vieja escuela, con tatuajes de anclas y cruces, empezaron a hostigar a Óscar, comentarios sibilantes en los vestuarios, cuidado con el poeta, no te convierta, o herramientas accidentalmente cayendo cerca de sus pies. Él lo encajaba con puños apretados, pero yo veía las grietas, alcohol de más los fines de semana, ausencias en terapia. No es nada, mentía, pero una noche, después de una bronca en la taberna donde un tipo lo llamó maricón del minero, volvió hecho una fiera, rompiendo un vaso contra la pared. Quiero matarlos. ¿Por qué no nos dejan en paz? Lo abracé, su cuerpo temblando, y follamos con rabia cruda, él encima, embistiéndome como si quisiera borrarme el mundo, yo arañándolo hasta sangrar, un exorcismo de furia. Al día siguiente, el clímax de su lucha estalló. Me llamó desde el muelle, voz ahogada, ven. Ahora. Corrí, el sol de agosto quemándome la piel, y allí estaba, Óscar, con la camisa rasgada, labio partido, rodeado de 3 capataces que fumaban despreocupados. Dile a tu novio que se calme, se burló el líder, un tipo con cicatriz en la mejilla. Aquí no caben princesas. Óscar, ojos llameantes, escupió sangre, vete a la mierda. Somos hombres como vosotros, solo que follamos diferente. Intenté mediar, pero él me empujó atrás, no, Ángel. Esto es mío. Se lanzó, puños volando, un torbellino de rabia contenida. Golpeó al líder en la mandíbula, recibió un rodillazo en el estómago, pero no cedió. Por mi hermano. Por todos los que os callasteis la puta boca. La pelea fue brutal, corta, seguridad llegó, separándolos, y Óscar acabó en el suelo, costillas magulladas, pero victorioso en espíritu. Los capataces fueron suspendidos, y el jefe, sorprendido por la lealtad de otros marineros que aplaudieron, lo reintegró con una advertencia, sin más dramas. En el hospital, mientras le cosían el labio, me miró con una sonrisa torcida, lo hice, poeta. Por nosotros. Lágrimas rodaron por mi rostro, lo besé, ignorando las miradas de las enfermeras. Y en ese beso sentí el clímax de nuestra historia, no una explosión, sino una implosión de miedos, dejando espacio para la luz. El Ucao trajo calma, pero con sombras. Óscar se volvió más vocal, dio una charla en el colectivo sobre machismo en el trabajo portuario, su voz temblorosa al principio, ganando fuerza como una marea. Yo escribí nuestro relato en el blog, anónimo pero crudo, y comentarios llovieron, gracias por dar voz a los invisibles. Javier organizó una lectura en un café de la avenida Martín Alonso Pinzón, donde recité versos inspirados en él, tu piel, salitre en mis venas, /diagonal tu miedo, mi espada. Óscar aplaudió desde la primera fila, ojos brillantes, y después, en casa, me lo demostró, sexo lento, adorador, sus labios en cada cicatriz invisible. Mi familia pagó su cuota, padre, en recuperación, me visitó en Huelva, un viaje incómodo en tren donde hablamos poco pero profundo. Fui como esos capataces, admitió, mirando el mar desde el malecón. Perdóname. Lo abracé, y en ese gesto, el perdón fluyó, salado como las olas. Madre envió paquetes, libros, jamón de jabugo,
notas con cruces bordadas pero corazones al lado. Óscar, por su parte, enfrentó el espejo, dejó el alcohol, volvió a la terapia, y un día, me propuso, vamos a Río Tinto. A visitar la tumba de mi hermano. Dile que estoy vivo. Fuimos, el pueblo minero un laberinto de chimeneas oxidadas y recuerdos tóxicos, pero en el cementerio, bajo robles centenarios, dejó flores y lloró, lo siento, hermano. Fallé en callar. Volvimos más ligeros, el peso compartido aligerado. No todo fue rosa. Discusiones surgían sobre mudarnos a Sevilla, sobre adoptar un perro mestizo que encontré en la playa, pero las resolvíamos con honestidad brutal, no con silencios. Javier se alejó un poco, feliz por mí, pero recordándome, no te olvides de ti en su historia. El otoño llegó a Huelva como un suspiro, tiñendo las dunas del Portil de ocres y rojos, el viento trayendo aromas de castañas asadas desde las ferias de niebla. Nuestra vida se asentó en un ritmo nuevo, un compás andaluz de pasión y cotidianidad. Mañanas de café compartido en la cocina, donde Óscar me leía noticias del recreativo con voz grave, tardes en la universidad para mí, turnos en el puerto para él, donde ahora era el tío valiente, que inspiraba chismes positivos. El piso, antes mausoleo, se llenó de vida, plantas en las ventanas, un póster de Lorca en la pared, y noches de vino tinto escuchando flamenco en la radio, sus dedos en mi pelo mientras cantábamos Ay, pena, penita. La curación se profundizó en capas sutiles. Óscar terminó su terapia con una carta de cierre, he aprendido a quererme, gracias a ti. La enmarcamos, un talismán contra recaídas. Yo publiqué un poemario chapucero, Masajes prohibidos, en una editorial local de Sevilla, versos crudos sobre cuerpos traicionados y redimidos, y la presentación en la Feria del Libro de Huelva fue un triunfo modesto, amigos del colectivo aplaudiendo. Mi padre en la primera fila con una sonrisa torpe, madre susurrando, bien hecho al final. Óscar me dedicó el libro en privado, para el que me salvó sin saberlo. Los que nos hirieron pagaron, no con venganza, sino con ecos. El jefe del bar, arrepentido, me ofreció gerente, pero decliné, abrí un café literario en la calle Concepción. El armario abierto, un rincón con sofás raídos, lecturas queer y tapas de gambas al ajillo. Los capataces del puerto pidieron disculpas a Óscar en una cerveza forzada, fuimos idiotas. Respeto, tío. Marta, desde la distancia, envió una postal de Mazagón, felicidades. Merecéis el mar entero. No respondimos, pero el cierre dolía menos. No ganamos grande, no hubo desfiles ni fortunas. Solo vida, discusiones por la ropa sucia, risas por quemar la tortilla, sexo que variaba de tierno a salvaje, siempre honesto. Un domingo, caminamos por la playa del Parador, pies en la arena fría, el Atlántico rugiendo su aprobación. ¿Crees en para siempre?, preguntó él, recogiendo una concha. Yo sonreí, besándolo salado, en todos los días que elijamos. La familia se tejió de nuevo. Navidad en Sevilla, mi padre, más frágil, abrazó a Óscar como a un yerno, preguntando por el puerto con genuino interés. Madre cocinó pavó con ciruelas, y bajo la mesa, nuestras manos se encontraron, un secreto ahora luminoso. En Río Tinto, Óscar presentó al poeta a su madre, una viuda de manos nudosas que nos sirvió migas y dijo, mientras os hagáis felices, eso basta. Lágrimas en sus ojos, orgullo en los míos. Javier vino a inaugurar el café, besándome la mejilla, lo lograste, volarín. Se fue a Granada, persiguiendo un amor nuevo, y le deseé vientos a favor. El colectivo creció, organizamos talleres en escuelas, rompiendo armarios uno a uno. El DEAM se asienta en lo cotidiano, un amanecer en la ría, Óscar pescando con caña improvisada. Yo escribiendo a su lado, una tormenta que nos pilla en la playa, riendo empapados. Una mirada cruzada en la taberna, cargada de promesas mudas. No hay final heroico, solo la pregunta que flota como humo de chimenea, ¿es el amor la ausencia de dolor? ¿O el coraje de bailarlo? Hoy, en nuestra cama, ya no literas, sino un colchón ancho comprado en el rastro, Óscar duerme a mi lado. Su ronquido un arrullo. Toco su cicatriz en la espalda, reliquia de redes rotas, y susurro, gracias por no detenerte. El sol entra, dorado, y Huelva despierta. Nosotros, con ella. ¿Y si hubiera pedido ese masaje a otro? ¿Habría encontrado este hogar? El mar no responde,
pero en su rumor, oigo la verdad, el destino no es casual. Es el roce que eliges no ignorar.